se bono. Tabuk phan se bonang je skon joli thong buna muchung phan se bonang buruk maya. Deher nukhai khairogwi. Bor se bunani bono, buro bunani. Nano nang ta police thani yakarnai. Thangnai salni simi khorokbrwi Tiprajwk bwrwini video footage ekdom mar khe viral wngsukha. A video footage jaga chwng nugwi mankha, bwrwi khoroktham milwi khoroksa bwrwini bohogo lathi rwma bai jagano prapsa khiklai rwkha. Tei mwkhango thapra lathirok rwui paithago hao soprebo bulaikha. Aboni jorano o yak tisai bunairok sakha, "Ang da swtwi kuphuru eba nwng da swtwi kuphuru?" Sana thangkhe belaino mwnwi kothok a kok rok hai diba. O kok swngwi teibo sakha, "Chwng bai o jaga nwng bujagwi siring siring ma tongnai. Jodi bujama bagwi chirikha hwnkhe nwng teibo bujaknai, last wngnai." Abo kahai khoroktham bwrwi milwi tei khoroksa bwrwino je muchungtwi yakung yak tisai bulaikha plus camera record khainai bo borokni dolno. Tabuk o Tiprajwkrokni bulaima viral video footage no kwbangma luku nugwi puila to paithak bisingni A to Z saimana muchungjak tongbaikha. Aboni phaidi hinkhe bisi kok saya kwrwi kok kolokmani chikonsa kok bai sawi thangnai sani je incident wngmano kaham khe sai buchirnai. So, Secret Life Diary channel o parisor kaham khe naidi. Secret Life Diary jephuru phano kuna kuni secret naitugwino kaham khe sawi khwnarwnai. Swkang sinimung sanai bujaknai bwrwini mung P, nickname M, tei bunairokni mung wngkha H Debbarma, KH Debbarma, HA Debbarma. Chwng borokni full name to teibo kaham khe saimano, haiphano o jaga saliya. Puila swkang o bujaknai bwrwi bini babu bai khoroknwi khe Agartala nogo tonglai tongmani. Haiphano o bwrwi aswk nogo tongya, nok phataro mang berai tongkha. Abotwi jorano bo khoroksa school pori tongnai bwrwi bai sinikha, bini mung wngkha HA. Norok display o kaham khe nugwi mankha na o bwrwini mangpili. A jora o school ni bwrwi sakha, "Nwng nogo tongna selar khe ani bara ang bai phai tongphaidi. Nini je itsa khe tongmano," o bwrwi atwi khe sakha. Abo hai kheno borok khoroknwi logi baksa khe tonglaimang bisa eba 1 year complete wngkha. Tabuk o 1 bosorni bisingo kwnwini kwcharo tamo wngkha hinkhe bono narwknai bwrwini khuktwi chwng khwnakha, "Ani bara nogo aswk sal jora tonglai phaimani salsa salnwiya thukha hinkhe daily swtwi kuphuru." A bagwi bono toninai bwrwi waisa wani jora naimang last o jolijagwi sakha, "Nwng tamo aswk kotorma wngwi sudu swtwi kuphuru? Phatar thangwi swtwi maya da? Nogo swtwi mani room mwnamo, bed cover rok mwnamo." Atwi khe swtwi kuphurma bagwi P tei H khoroknwini kwcharo kisa kok banglaikha, mane o bwrwi khoroknwini kwcharo kisa kok banglaikha hinma kokta. Atwi jorano je bujaknai bwrwi P nok phataro thangwi buino sakha, "Bo sak niji swtwi kuphurma se ano dos berwi kutuk tongo. O bwrwi ekdom chalak, sakni swtwi kuphurmano bahai khe ano dos berwi tongmankha na." Nok phataro thangkhe a bujaknai bwrwi abo hai khe sai tongkha. Yagulo bono bara nogo narwk toninai bwrwi abo joto khwnai ekdom jolijakha, "Ang bai tongwi tei ulta ano hamya abo hai khe kok sawi tong," amtwi khe bwkhao chongwi tongo. Sudu aswk simiya, o bwrwi bini hamjakma chwla bai logi baksa hamjagwi relationship tongmani sudu borokni kwcharo habwi o bujaknai bwrwi bini chwlarok bai khogwi beraio tongo so. Mane chini court bai sana thangkhe to A to Z boom bam. Abo hai khe tei tamo sanai. Atwi khe mang kwtham chwla bai bono break up khlai rwkha, a bagwi bono bara toninai bwrwi bwkha bisingo teibo joli sakha plus and tabuk paithago hinkhe a bujaknai bwrwi buino sakha, "O bwrwirok tabukbo manwi hamya drugs chao ekdom phaltu se." Atwi khe buino sai tongkha. O bujaknai bwrwini abo khe kok buino sai tongmani ayang tei khaksa je bunai bwrwirok ulo saimankha eba khwnakha. Atwi jora khe je bunai bwrwirok jolijakha, "Chwngle abo kahai manwi hamya chama se kwrwi. Hinkhe bo tangwi chwngno buini bwskango amtwi khe borok hamya swnamwi sai tong." Amo hai khe sai tongkha. Tei o jaga kaisa kok chwng sana muchungo, tabuk bunai bwrwirok le manwi hamya chaui da tong, chaya da tong, abono sana thangkhe norokno uansugwi naisidi. Thangni salo Dongur TV channel jagao a bunai bwrwirok sak baithang sajak, "Chwng agi manwi hamya drugs chao, haiphano tabuk chaliya," hwnwi sama khwnao. Bini a kok khwnai lukurok tamo sana muchung comment khe sadi, bo agi drugs chaphu, tabuk khe tei chaliya borok hamkha hwnwi samano nini bwkhao tamo uansuk comment khe sadi. Okay, phaidi hwnkhe teisa chini main story o. Paithago a bujaknai bwrwi buino sakha, o bwrwirok tabukbo manwi hamya drugs chao ekdom phaltu se hwnwi. O bujaknai bwrwini abo kahai kok buino sai tongmani ayang tei khaksa je bunairok ulo saimani eba khwnai ekdom jolijakha, aboni yagulo a bunai bwrwirok direct bujaknai bwrwini bupha bai thangwi mane nogo thangwi malai phuru joto kok khulugwi sakha, "Chwngno tomung chamung drugs chao sak phalo phaltu bwrwi amo hai khe kok hamya sai tongo, plus chini rangbo khogwi bo se manwi hamya drugs chao. Haiphano bole chwngno se ulta majra berwi tongo hinkhe tabuk chwng tamo khainai?" hwnwi kok swngwi khe a bujaknai bwrwini buphano. Aphuru bujaknai bwrwini bupha bo bura boyos wngjak ba kaisa kok sai rohorkha, "O chwrai tamoni abo kahai wngkha siro saimaliya." Ako norok dol kaisa kaham khe kok salai bujugwi je khaina muchungmani khaidi. Bujanai bwrwini bupha abotwi khe sai rohorkha. Aboni yagulo hinkhe finally Indranogorni kaisa math o joto swtwi kuphur gang malaikha. A jora bunai bwrwirok khorokbwrwi eba charjona tongo. Khoroktham hinkhe bunai tei khoroksa kinaro achugwi camera tisai mwnwi tongo, joto pre-planning khaijak. Phiyaba o bunai bwrwirok hinkhe thangnai salo Dongor TV channel o kok saphuru saka, "Ang camera tisanai bwrwino siniya, sabo tisaka ang kunu saimanya." Abo haikhe saka, but ta wanadi, secret library joto notice khaio, joto secret no ekhere khe phunuknai nasingni tei kisa sabo camera tisa abo joto clear wngnai. Okay, phadi hinkhe teisa chini main story o. Yagulo borok joto Indranogorni kaisa playground eba math o malai phuru khe a bwrwi khoroksano dol khe kuthumwi, "Nwng da swtwi kuphur ang, sabo manwi hamya cha, nwng arono siring khe achuk tongdi," hinwi je muchungtwi bohogo lathi rwui mwkhango kakhlai hao sopre bulaikha. Aphuruno ayang tei khaksa borokni dol bwrwi hinkhai kinaro bachai abo joto video record khlai tongo. Atwikhe je muchungtwi bulai pam yagulo hinkhe o bunai bwrwirok joto pal khe milwi a bujanai bwrwino romwi twlangkha bini babuni bwskango. Aro thangwi saka, "Iko naidi, bono tamo khainani, bini da tomung chaya eba chini da tomung hamya? Direct chini bwskango swngdi, kaham hamya chwngbo joliwi kisa misa yakma tisaka." A bunai bwrwirok atwikhe saka. Phiyaba a bunai bwrwirok bwswk kiri masijak khe o bwrwino bohok tei bokhorgo kakhlai lathi rikha, thwitisa khe a single bwrwino bulaimani aborok hinkhe mungsa phano saliya, sudu bujanai bwrwini buphano chikonsa kok simi saka, "Kisa misa chwngbo joliwi yakma tisaka bukha," hinwi. Hinkhe abo to simple kok kahai hai diba? Tei aro bo a puilani bwrwi tei waisa camera open khaino borok gana bachaino full video record khlai tongmani chwng nukha. Kaham khe khwnadi, o jaga bo haino o khoroktham je bunai bwrwirok kaham khe o jaga bachai kok sai tongo tei logi bujanai bwrwi bo tongo. Ayang tei kaisa kinaro hinkhe a bwrwino bwrwi tei waisa camera tisawi bo abo joto full record khlai tongo. Norok bo o jaga le clear kaham kheno wngkhana, saibo mankhana. Haiphano a bunai bwrwirok khe thangnai salo Dongor TV channel o kok sawi tongkha, "Chini gana sabo camera khulugwi video record khaikha chwng siniya," hinwi sai tongkha. A jera hinkhe sabo chalak sabo phaltu norokno kaham khe nugwi buji mankhana. For example, borokni gana tongwi camera record khaimani se saimaya hinkhe ang sai rwano abo sabo, abo wngkha ang bai nwng se. Plus, chwng jotono thangwi se a bulaima video record khaikhana ta. Tei tamo sanai ba, borok bulaimani, borok camera bwskang nasigwi bulai tongmani se borok saimaya phu. A bwrwini buphani nogo thangwi kok salai phuru bo borokni gana tongwi camera tisamani se borok saimaya phu. Hinkhe tei sabo camera khainai ba, ang bai nwng phano khana ta, tei sabo video record khainai ba. Abo hai ta. So norok hinkhe aswk jora joto kaham khe khwnai buji mankhana, thangnai salo je incident wngmani rok ta. Tei abo joto kok a bunai bwrwirokni khuktwi chwng khwnamani se norokno chwngbo sai tongo. Paithago chwng abono sanai, bujanai bwrwini tomung jodi chaya hinkhe okra borokno twi kok salai bujuklai kheno chanai eba Women Police Station o thangwi report ridi, thanani borok bo kaham hamya kok se bujugwino rohornai. Phiyaba a bunai bwrwirok le borok se sakno police hinwi uansugwi je muchungtwi yak tisai bulai tongkha. Jodi tini a bujanai bwrwi thwi thangkha hinkhe sabo dos majra manjak khamu. Yang kubui kok sana thangkhe o bwrwirokni tabuk phano mairum da kakha kakya saimanya. School se pori tongbai phu. O Agartala kisa misa ma tongkhe ba tamo mendra jani aswk attitude phunuklai. Swngcharo norok simi da Agartala tongwi ba porinai tongsiba. Nokni buma bupha bo jani ja bwsano naikolya Agartala porwo hinkhaino haino twio a phiyok twino phiyogwi ribaimani nukjago. Mane jotoya baksa buma buphani kok sama se. Tei ang bo video jaga o bwrwirokno mention khe saya, jeta kubui kok samani, baksa nokni buma bupha jani je bwsa Agartala porikha hinkhaino hai sak nangya borok okra wngkha sikla sikli soka hinwi yakarwi ribaimani nugo ta. Chini final kok abono a bunai bwrwirok khorok bwrwi char jona tongo, pre-planning khai khoroksa bwrwino je muchungtwi bulaikha. Haiphano a bunai bwrwirok tabuk borokni chaya manjagwi tongma bai gosiya tei khoroksa camera khainaino kholobwi tongo. Plus, borok jotono same, ang kubuino khnakha je bunai tei je bujaknai borok jotono same, kaisa pukur eba pukhirini a mangsi. Kebono kaham, kebono hamya sana thangya, jotono same. Chini aro abo kahai bwrwirokni teibo kwbangma record tongo. Chwng bo Agartala area chini bwkhaktwi sabo tamo khlai khlai joto record narwkjano. O video ni bwkhaktwi kaisa kok sawi rwswano, Tiprajwk baksa bwrwi ta kaijakno kwtham bwsai bai kaklaijak, aborok tabuk sak phalwi tongo. Agartala mung wngkha Monjulika, Niharika, Sriti, borok thamsa kheno nokbra tongwi tongo. Borokni bwsai hinkhe phatar hasteo samung khe tongo. Aboni karwi student rokni list bo chini oro kwbangmano tongo. Full A to Z mang twrwk twrwk. video phainai ready tongbaidi aborokni bo haino. Wngkha abo chwng aswk o video jaga sana thangya, video olo khe teibo logwi thangnai. So ani dara bai dol tei mwnaisong norok a bulaimani incident full explain khnama ulo abotwi bwrwirokno nwng tamo sana muchung comment box o comment khe sadi.